Termasuk iye wennie merupakan malam nisfu Sya'ban. Matu massempajang tobaki, istighfar, perbanyak sholawat kepada Rasulullah. Nainappa si matu ello doanni iye, allo tellue. Karena ini termasuk bulan ini nisfu Sya'ban, termasuk mutoi bulan yang apa? Termasuk iye wenni paling makessing untuk beribadah kepada Allah. Nabitta, Bapak Ibu, narampe ri seddi haddese'na yang diriwayatkan Ibnu Majah, siapa yang beristighfar, siapa memohon ampun malam nisfu Sya'ban, itarimai toba'na, kecuali to musyrik e sibawa to sibombe e, yarega bermusuhang e. Nah, jadi hati-hati sebelum massempajang toba ko engka bombeta, siaddampe-dampeki jolo. Ya. Kenapa saya sampaikan ini? Supaya matu ko wennini ello doanni, elloi tellu ye. Elloi tellu. Aga iyaro tellu? Iyaro na Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pabbaju bolong, manre sokko bolong. Awe kodong mape namadodong. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Daun salam, daun mangga. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya masuk surga. Assempajakki. Insya Allah. Daun salam, daun pepaya, yang jawab salam saya, saya doain semuanya jadi orang kaya. Akkaresoki. Insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puang-puakku, sulessurekku maneng. Insya Allah, mudah-mudahan tulingkaki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhumah Ibu Hajjah Hafsah binti Haji Sappe. Mamuare idi maneng ye keluargana, ana wijappona, sining sumpung lolona. Engka manenni pada sabbara, ikhlas tarimai alisungenna almarhumah. Mudah-mudahan keikhlasan nennia asabbaraketta, insya Allah, nasellei siagegana pappideceng pole Puang Allahu Ta'ala. Amin. Teristimewa buat kita semua, alhamdulillah, turut hadir Bapak Desa Messangeng dan Bapak Lurah Padaidi. Tentunya kita doakan beliau, kedua pimpinan atau pemimpin kita, mamuare sehat afiat dan makin amanah mengemban amanah yang diberikan oleh pemerintah Kabupaten Pinrang. Tentunya sining tomatoa malebbiku, tanpa menyebut pangkat jabatan, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat saya kepada Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, tentu kita ucapkan rasa syukur ini meskipun kita masih dalam suasana berduka. Nasaba yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, degaga lasatta ditasukkuru. Agi-agi kajajian ri gulilitta iye, agi-agi kajajian ri atutungetta, tulengkaki maraja sukkuru ri Puang Ta'ala. Bahkan ye wennie to pada engka maneng siolong-polong, sipaddaga-raga, sisompung rennu, mappasabbara lao ri keluargana almarhumah Hajjah Hafsah. Ahadareketta ye bentuk mengurangi duka yang dirasakan oleh keluarganya. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tentu juga saya mengajak bersolawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya, insya Allah engkani tulolongeng syafaatku, pertolongan langsung pole Nabitta. Mudah-mudahan idi manenna iye ummatna Muhammad, insya Allah lolongeng syafaat, pertolongan langsung dari Nabitta. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah calon mati, cocok ni. Meloki mapprotes, protes memeng ni sebelum lisuka. Semuanya kita jamaah calon mati. Tapi paherangnga idi manengnge. Misalkan calon kepala desa, melo manengngi tappile. Calon bupati melo maneng tappile masiga. Gubernur bahkan presiden melo maneng masiga tappile. Tapi pertanyaannya Bapak Ibu, idi maneng onna iye agaki? Calon mati. Pertanyaannya, melo manenni ga tappile? Aja jolo gare, Ustaz. Ya. Kira-kira engka melo tappile, tapi makkedaki tu pasti Ustaz kembali ketentuan Allah. Nasaba ajjalengnge anu pura napattentu Puangnge. Namo meloki ko de'pa napueloi Puangnge. Namo de' tamelo ko napueloi Puangnge. Walikulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tungke-tungke idi umma engka maneng paggangkanna ajjaletta. Narekko poleni ro ajjalengnge la yastakhirun, de' nulle pamunduru, de' nulle pamaju. Jadi kita ini tadi saya katakan semuanya adalah jamaah calon mati. Nasaba narekko ipahangngi ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Berarti seddimi syaratna amatengengnge. Aga syaratna amatengengnge? Makkinyawa. Makkinyawa nemmoki gaji? Alhamdulillah. Ya, Pak. Terus-terus mana wita tappana bela. Ya. Jadi selama makkinyawaki, maka kita akan pasti mati. Itu syaratnya, Bapak Ibu. Kadang bahkan, Bapak Ibu, tabe, biasa idi mega mappemmalingengngi yasengnge mappoto tellu, apalagi maritengngai. Mega tu mito ladde mappoto tellu, apalagi ko maritengngai. Pak naseng narekko mappoto telluki, masiga mate, terutama maritengngai. Coba saya tanya ibu-ibu ini, Ibu, madodong metto seddi bela. Bapak, Ibu, nah begitu dong. Ya. Biasa ki ga iya talolongeng iyaro makkeda aja mappoto tellu, mate maritengngai. Biasa, Pak, di? Iyaro pemmali anu makkoro, Pak, tabbeanni mabela. Nasaba narekko narapi ajjalengnge onna kan upodangngi. Namuto alaletami mappoto ko narapi ajjalengnge mateki ha. Betul? Namuto mappoto telluki maritengngaki ko de'to narapi ajjalengnge de'to to mate. Betul? Makanya ndak usah yakini yang begitu, Pak, Bu. Nasaba amatengengnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Jangan takut. Seperti yang pernah saya alami, selesaika ceramah maulid, keluar dari masjid di Pinrang Kota itu. Messuna pole masiji e, tiba-tiba engka makkunrai melo masselfie, dua sibawa. "Ustaz, tabe, Ustaz, bisa kita foto? Bisa kita selfie?" "Boleh." Nasaba elona lisu yero, nappa millau kasi melo selfie. Padahal tania tokka ro artis. Tapi melo laddai, upalabai, "Oke, silakan di." Wettunna yero mappoto, Bapak Ibu, nakkani HP-na makkoe, mape nengka yero ko sampikku, gore makkedai, "Aja jolo mupotoi." Makkedaka, "Mapai?" "Siga nindi, nasaba meloka lisu lo Pare-Pare." Anu naseng Ustaz, makkeda nenekku ko kampongnge, narekko mappoto telluki namaritengnga, yero matu masiga mate namaritengngaka makkukkue. Jadi upodangngi, "Niga napale musuro maritengnga, Ndi?" Makkeda, "Idi'na Ustaz maritengnga." Eh? Berarti ya musuro mate. Sembarang toi. Iya. Jadi jangan meyakini hal yang demikian, Bapak Ibu. Nasaba ajjalengnge pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah idi maneng ke hadere Malampe sungeki madising na mabbarakka maneng atuo-tuongetta. Amin ya rabbal alamin. Jadi yang begitu Bapak Ibu pura napattentu Puangnge. Makanya ini tadi saya sampaikan, mamuare madisingngi, malampe sungeki, mabbarakka atuo-tuongetta. Ye tillo dua, tellue. Termasuk ye wennie merupakan malam nisfu Sya'ban. Matu massempajang tobaki, istighfar, perbanyak salawat kepada Rasulullah. Nainappa si matu illo doanni ye, allo tellue. Karena ini termasuk bulan ini nisfu Sya'ban, termasuk mutoi bulan yang apa? Termasuk ye wenni paling makessing untuk beribadah kepada Allah. Nabitta Bapak Ibu narampe ri seddi haddese'na yang diriwayatkan Ibnu Majah, siapa yang beristighfar, siapa memohon ampun malam nisfu Sya'ban, itarimai toba'na, kecuali to musyrik e sibawa to sibombe e, yarega bermusuhangnge. Nah, jadi hati-hati sebelum massempajang toba ko engka bombeta, siaddampe-dampeki jolo. Ya. Kenapa saya sampaikan ini? Supaya matu ko wennini illo doanni, illoi tellu ye. Illoi tellu. Aga yero tellu? Yero na pertama, supaya malampe sungetta. Termasuk ni ibaca tu doana makkekkue, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, abbarakkaki ka uleng Rajab, meskipun uleng Rajab labe'ni, tapi illo kan abbarakkakenna. Ya. "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, abbarakkaki toka ye uleng Sya'ban, mamuare'i malampe sungekka ulolongeng uleng Ramalang. Itu doa, Pak. Jadi boleh kita minta sama Allah. Malam ini mudah-mudahan terijabah na malampe sungekki. Tapi aja na sunge bayi lau. Illo tokki adisingeng. Mape nengka na adisingeng? Terkadang keto malampe sunge tapi malasai. Betul? Tillau si tellu e. Nomor tellu, illo toi abbarakkakeng atuo-tuongetta. Maega tau, Pak, madising, sehat, bahkan malampe sunge, tapi de' namabbarakka atuo-tuongenna. Bettuanna ada, malampe sunge'na madising, tapi lo mutoi mappabbitte manu, lo mutoi boto, lo mutoi maga dan lain sebagainya. Itu yang dibilang de' namabbarakka atuo-tuongenna. Jadi minta yang tiga. Insya Allah, narekko engkani tabolaie, salama'ki ko lino ye. Mudah-mudahan salama'ki ri akhirat matti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi silakan baca itu supaya engkaki millau ri Fuangnge natarima ye wennie. Amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan itu tiga saja kita minta. Insya Allah. Nasaba engka to tau, ya, sehat tapi maponco sungai. Jadi kita ipassukku ye tellue. Ya, jadi silahkan diamalkan nanti kalau engkaki matu moto massempajang penni, bermunajah kepada Allah, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bertepatan malam nisfu Sya'ban. Ya, itu sedikit tambahan. Selanjutnya, tomatoa malebbiku maneng. Ri lalenna umurutta iye, memang pura napattentu Puangnge. Tapi yasengnge umuru wedding mopa yillau ri Puangnge. Makanya tadi saya sampaikan illau doakki. Yasengnge umuru wedding mopa yillau ri Puangnge. Tapi narekko ajjaleng, de' yullei. Apa beda itu umuru'e, beda toi ajjalengnge. Tabe. Aja tapahangi makkeda ajjaleng sibawa umuru pada-pada. Nah, kadang ada yang bertanya, terus terang Bapak Ibu, siare taneka jamaah. Bahkan biasa kalau selesai takziah, engka upa wettu biasa engka jamaah makkutana. Iyaro naseng Ustaz, makkedai ko haddese'e, nigi-nigi pakessingi assisumpulolona, napakanjaki silaturahimna, maka makkeda Nabitta, insya Allah, falyasil rahimahu, narekko meloki malampe umuru, maka pakessingi assisumpulolota. Na engkani iyaro napau to Puangnge makkeda, narekko narapi ajjalengnge, de' nulle pamundur, de' nulle pamaju. Iyaro na ufadakki ayat mammulangnge. Betul itu ayatnya Allah. Karena ajal. Iyaro ajjalengnge, Bapak Ibu, anu engkaina paccappureng atuo-tuongenna rupa tauwe. Pura napattentuni Puangnge, iyenaro de' nulle pamunduru. Tapi sebelum engka iyaro ajjalengnge, engka mopa umuru, kemakmuran hidup nalekki Puangnge, sebelum engka ajjalengnge, illau doa memenni. Caranya merubah umur itu salah satunya adalah berdoa kepada Allah. Jadi lo doang memang nih. Selanjutnya untuk merubah umur itu supaya bisa panjang, termasuk pamegai passidekkata. Jadi sedekah itu bisa wa tutawwilul umrah, wedding napalampeki umurutta. Termasuk nih pakessingi assisumpulolota. Karena ajjalengnge itu, Bapak Ibu, sudah menjadi qaddarullah, ketentuan Allah. De' nulle pamundur, de' nulle pamaju. Tapi kalau umuru termasuk i dalam qadar. Aga yaseng qadar? Ya. Apa qada? Jadi ada itu kalau rukun iman, rukun iman itu yang keenam, biasa nahapal anak-anakta. Iman kepada qada dan qadar. Jadi qada ini ketentuan Allah, wedding mopi rubah, termasuk umuru'e. Tapi kalau qadar, ketentuan Allah tidak bisa dirubah, termasuk ni ajjalengnge. Jadi umuru'e wedding mopi rubah. Tapi Bapak Ibu, yang pertama tadi saya mau sampaikan, ada banyak cara, bahkan ulama mengajarkan kepada kita. Ada amalan, Bapak Ibu, saya dapatkan ini langsung dari muridnya Annang Guru Imam Lapeo. Saya 2 tahun imam di Masjid Aswaja. Pernah, bukan imam, ceramah. Di sana saya dikontrak ceramah Ramadan 2 tahun berturut-turut selama 5 malam. Waktu pertama saya itu ketemu namanya Kiai Haji Mahyuddin. Wite macowani, Pak. Kurang lebih 100 tahun umurnya, makkutanaka. Ternyata ye alena Annang Guru toe, termasuk murid dari alena gurutta Imam Lapeo. Saya tanyalah waktu itu, agaro amalatta mape nengka Puang malampe umurutta, mangngajiki, makessing matatta, magala mopi lu mabbere jama. Na kurang lebih ni 100 taung umuru'na. Aga nafodangnga, maponco'mi adanna, tapi idi ko engka na modala'ta nappaki napoda cappa'na atau pammulanna, irissenni. Aga nafodangnga, bacana setiap purako massempajang, minimal lalenna sessoe mubaca iyaro laqad ja'akum. Makkedana laqad ja'akum, berarti surah At-Taubah dua ayat terakhir. Tabaca iyaro. Termasuk saya amalkan saat ini, Bapak Ibu, tapi yasengnge berusaha. De' namakkeda ujamin aleku makkeda malampe sunge. Tapi tabaca iye. Nasaba witani wettunna saya selanjutnya dipanggil keduanya itu, narapi tu ajjalenna ero wettue, Bapak Ibu. Narapi ajjalenna dalam artian 100 tahun lebih umurnya. Pas puraka nelengi agagae, neleng mana, nelekka amalang, pas saya diundang kembali, pada waktu itu ternyata narapi ajjalenna bulan Ramadan, malam Jumat dia meninggal, de' to namalasa ladde' ma. Malasa-lasa to matoami. Termasuk iyena amalanna. Insya Allah leleki ri pammasena Puangnge, de' to tamalasa ladde', malampe umuruki tabaca iye. Setiap selesai salat baca. Ada ulama menyampaikan maksimal tujuh kali tabacai. Surah At-Taubah dua ayat terakhir, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Silahkan amalkan ini, Bapak Ibu. Puraki massempajang. Yang penting lalenna sessoe tabaca moi. Wekka pitu, puraki massempajang subuh tabaca. Tudang-tudangi jolo tabaca. Ko de' tapalai bukke kuratta, surah At-Taubah, dua ayat terakhir. Mammulanna laqad ja'akum rasulun sampai dua ayat itu. Ya, ini Bapak Ibu saya terima langsung dari muridna gurutta Imam Lapeo. Bapak Kiai Haji Mahyuddin namanya itu, imam tua namanya di sana. Kurang lebih 100 tahun umurnya. Subhanallah. Jadi mudah-mudahan kita berusaha mamuarei malampe sunge manekki madising, mabbarakka atuo-tuongetta. Amin ya rabbal alamin. Nah, riasengngi amatengeng makkue, Bapak Ibu. Mattentu tu idi manengngi mappunnai duka yang mendalam, tette'ki je marasse babua. Namo maga, Bapak Ibu, namo macoani iyaro tau ripojitta, tette engka rasse babuae. Betul? Contoh, almarhum punya anak. Ada anaknya? Berapa anaknya? Empat. Kalau menantunya berapa? Tiga. Kenapa bisa? Oh ya, berarti sudah berkeluarga tiga. Yang keluarga tiga, tapi tiga ji juga menantunya, toh? Alhamdulillah. Ande, biasa tuh tiga yang sudah berkeluarga, tapi menantunya empat. Berarti engka maddobolo. Tellu muto manittunna. Ya, mudah-mudahan ini yang belum jodohnya, mudah-mudahan disegerakan jodohnya, insyaallah. Amin. Ya, makkunrai ga? Wah, insyaallah. Ko engka naletturi tu de' nametta. Ya. Jadi tentu engka iyaro dukae, Pak. Tapi pesan saya, termasuk sering saya sampaikan di ceramah takziahku. Makkeda iyaro je ko meloki rasakangngi kebahagiaangnge ko lino iye. Agi-agi kajajiang ri gulilitta, agi-agi kajajiang ri atuo-tuongetta. Engka dua wedding mancaji sulo ri atuo-tuongetta. Aga iyaro mancaji sulo ri atuo-tuongetta? Alani iye sifa asukkurukengnge nennia asabbarakengnge. Iye dua, Bapak Ibu. Asukkurukeng nennia asabbarakeng. Maega ri seseta de' nulle iye pammolai. Padahal narekko yitai pengertian definisina yasengnge sabbara, sukkuru, magampammi. Contoh, Bapak Ibu, ko meloki sukkuru, aja naipikkiriki anu cedde'e, tallupai pappenyameng mega nelekki Puangnge. Maega to de' nulle sukkuru nasaba cedde'emi napikkiriki, nallupai megae. Jadi ko meloki sukkuru, pikkiriki anu megae, allupaini iyaro nu cedde nelekki Puangnge. Apa pasti mega pitu pammasena, pappenyamenna Puangnge nelekki daripada duka yang kita rasakan. Contoh, saya mau tanya semuanya Bapak Ibu, biasa ki ga masem-mesem yarega apa, malasa-lasa? Biasa. Coba, biasa bolorang lah. Ya, anggaplah bolorang kan masem meni senna. Ya. Wettutta boloreng, more-ore ga dan lain sebagainya. Pertanyaannya, engka moga makkeda, "We Puang, sukkuru laddeka more-oreka"? Degaga to? "Eh Puang, sukkuruka bolokekka." Iyepa tu irasakangngi pappenyamenna adisingengnge ko malasaki, Pak. Coba ni, benneng de' nalekki lasa Puangnge, de' tarasakangngi pappenyamenna adisingengnge. To? Pikkiriki ni gare, contoh ni onna bolokengngi. Nappa bolokengngi, nappa irappai rasaka, gue sessana pale ko bolokengngi. Cedde-cedde loki si mangessu. Ta? Moreki, tapi justru nappai rasaka, we, kessingenna mo seddi ko de' tabolokeng, ternyata luar biasa iyaro. Tapi jarang idi ipikkiriki anu makkuaro. Bahkan biasa mannokomi. Pikkiriki si gare juga. Pikkiriki to gare. Wettutta malasa. Aja na mega. Limangngessoki malasa. Kira-kira engkaga pikkiriki ri seseta iye makkeda, "Puang, iya'na to sukkuru." Narekko pikkiriki lasamu sibawa adisingeng muelekka, Puang. Kira-kira Bapak Ibu, tegai mega nelekki Puangnge? Lasaga, yarega kesehatan nelekki Puangnge paling mega? Tentu mega kesehatan, betul. Pertanyaanna, makko maneng moroga carata ko malasaki, "Eh Puang, iya'na to sukkuru, alhamdulillah, mega mui adisingeng muelekka daripada lasa, Puang." Makko maneng moro? Ya, alhamdulillah. Ko engka pale, ai, curiga mopa sedding. Insya Allah, kita berusaha. Jadi itu Bapak Ibu, caranya bersyukur. Aja na iyaro lasa ipikkiriki limangngesso, yallupai. Mappulo taunni tu ri lebo'na linoe, tuli madisikki nelai Puangnge. Narekko ibilangi, mega pi adisingengnge. Tapi gara-gara limangngesso, yallupai pappenyameng megae. Contoh itu, termasuk Bapak Ibu, idi paggalungnge. Mega ga paggalung ke? Oh, rata-rata paggalung. Alhamdulillah. Welekki motivasi ye. Eh? Idi paggalungnge. Contoh ya. Biasa nanre balau kapang galutta? Eh, asewe. Biasa gare nanre balau aga, eh? Galungnge, asewe. Iya, ternyata fokus manemmo pale. Alhamdulillah, wites-tes mi sebenarnya gitu. Apa wita we na serius-serius mana taffana wita. Ya, alhamdulillah. De' to nengka nanre galungnge di, asewe mi di. Iya, tapi asewe kegi monro? Okko galungnge, cocok. Balawe kegai? Okko galungnge to. Iya, okko gorona. Kalebbonna. Nah, iyaro wettunna nanre balao. Aja na namega. Iyaro pas engka siddi are nanre balao. De' to naya maneng nanre je. Pasti engka nasesa, Pak, de' to. Pasti engka nasesa. Tapi kadang nanre balau cedde e iyaro, yallupai e makkeda mega mofa je nafassalama Fuangnge daripada nanre balau. Tapi idi nappa iyemi, wih, siladdeku komporoi, siladdeku pupui, maape nengka bale lummanre asewe. Oliu darekena. Padahal ku ipikkiriki Bapak Ibu, siattaunni maggalung. Paling maitta ki, paling maitta maggalung ke siattaung. Engkana kapang ka 20 taung kapang mo maggalung ke. Bahkan biasa mappammula kallolo lettu mako ke maggalung mo. Betul? Coba gere pikkiriki, selamaki mancaji paggalung, aga-aga na pura nelekki Fuangnge. Alhamdulillah, wassele galungmu tu kapang ipake bangungi bolae. Wassele galungmu tu kapang ipake melli kendaraan. Betul? Wassele galungmu ipake passikola anakta. Betul? Tapi terkadang nappe nanre balau ye siddi musim e mate, siddi arega nanre. Tapi liwe'ni dareketa, yallupai makkeda Fuang, iya nato sukkuru, alhamdulillah, ettaku maggalung, nappa siha nakenna makkoe. Aja nagagale siseng yangngerang, yallupai ya wekka siagani nelekki keberhasilan Fuangnge. Tapi gara-gara sisengmi gagal, yallupai egana keberhasilan nelekki Fuangnge. Betul tidak? Akhirnya yallupai sukkuru lo ri Fuangnge. Nasaba tuli cedde emi pikkiriki. Yallupai anu megae. Pada mutonna iyaro yasengnge madising. Nappa engka lasa, lasaimi pikkiriki, yallupai adisingengnge. Nah, ini Bapak Ibu. Makanya ko tapahang ya, insyaallah, mudah-mudahan idi paggalungnge de'na namega dareke. Insyaallah. Nappa yalani makkeda, "Alhamdulillah, sukkuruki dingka mofa wedding itimbang, sukkuruki de'na tammelli barra." Iya Bapak Ibu, setiap waktu saya beli beras, idi de'na. Alhamdulillah. Ya, tania to kode ye. Makkeda gammaki kode, engka situ menre berre koto e. Tania to kode. Jadi di situ cara bersyukur. Contoh Bapak Ibu, kadang millau doaki ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, elekka pappidalleta." Kadang de' nelekki misalkan dalle yessoe, de' nelekki misalkan dalle, biasanya kita apa, artikan dalle, makkeda doi yarega lancar ye usahae, sehingga lolongengngi doi. Rata-rata pikiranta begitu. Tapi misalkan Bapak Ibu, millauki pappidalle aja na mega, seddina triliun illau. Toh? Seddi triliun illau ri Puangnge. Tiba-tiba de'pa nengka nelekki iyaro, padahal tuli millau doangki. Loki tana marajae, loni umrah, loki iyaro illau. Padahal makkedaki iyaro tempat mustajabnya doa. Ya, aja na siddi triliun, siddina miliar. Siddina miliar. Atau aja na siddi miliar, 100-na juta. Ya. 100 juta tillau. Iyaro wettu millau doangi, bahkan di multazamki millau doang, makkeda, "Mapi ro je Puang, de' nalolo, de' nakabulkan," padahal onro paling mustajab maneng doata. Tapi Bapak Ibu, terkadang loki misalkan ri onro paling mapaccingngi, tana mapaccingngi, de' itarimai doata, ternyata engka tabutuhkan paling, yang kita butuhkan paling meloe talolongeng. Aga iyaro? Contoh, milloki 100 juta pappidalle, loki berangkatki pergi umrah misalkan, salama'ki lao, salama' lisu. Itu Bapak Ibu, kalau mau diuangkan, namo 100 juta itu tidak sebanding. Asalamaketta, contoh lah, ndak usah lah berangkat umrahnya. Loki Juppandang, salama'ki lisu ri Pao. Toh, itu yang kita butuhkan. Pak, mega tau lo Juppandang kecelakaan. Betul? Salama' si talena, masola si otoe, yongkosori lebbi moto 100 juta. Betul? Atau bahkan ada yang pergi ke Makassar, kecelakaan, mate Bapak Ibu. Iyaro ko 100 juta, siddi triliun, melo inapasiangke, lo inelli pemeng iyaro nyawae, fodona de' gaga mulle. Makanya kadang Allah itu de' nakabulkangngi parellu doangetta, nasaba engka parellu ibutuhkan. Tega iyaro asalamaketta malulisu lo Juppandang, sebenarnya iyatu pappidalle battoa iyatu, namo de' nelekki 100 juta Fuangnge, salamaki lo salama lisu, idi atau maraja sukkuru. Betul? Apalagi ko loki umrah salama lao salama lisu. Alhamdulillah, idi nato sogi loppo sebenarnya. Pamega tau itu pae. Termasuk ada baru-baru ini, saya pernah takziah di sini di Karangan Barat. Dua masselessureng mate, bahkan pengantin baru itu yang satu. Engka pale keluargana. Eh? Oh, turini mo pale. Iya. Oh iya. Saya di situ takziah makkeda ko weka sina. Luar biasa to iye. Artinya yelengki Puang Allah Ta'ala pappenyameng. Tapi kadang dipikkiriki ero salama'ta. Idi lo galungngi salama'ki si, lisuki si, yulle mopa manrewe, motoki na de magaga, impus dega maddekke, na idi na to sukkuru loppo. Betul? Tapi kadang dipikkiriki maneng iyaro. Gara-gara siddimi matu yallupe maneng. Bahkan itu yang saya sampaikan waktu saya ceramah. Makkeda anakta ye dua nala Puang Allah Ta'ala. Tapi pikkiriki. Ri kamponna tauwe Sumatera, tania makkeda dua anakna nala, siddi keluarga, bahkan siddi kampong nala. Betul? Jadi idi ye, degaga lasatta de tasukkuru sebenarna. Termasuk ni alena maneng wija appona almarhumah Hajjah Hafsah. Aja natuli yitai dukae. Makkeda we maladdeka marasse babua, tapi itai makkeda, idi na to sukkuru nasaba alhamdulillah, battoa manenni nappa mate indo'ta. Puraga tapikkiriki aleta manengngi, terutama idi wijappona. Makkeda magaro kira-kira narekko beccu mopaki dalam ayunan na mate indo'ta. De'na tu tarasakeng yasengnge kasih sayang seorang ibu. Betul? Jadi kadang kita lupa itu, Pak. Nappa yemi amatengengnge yengngerang. Yallupai anu makessing pappenyameng mega nelekki Puangnge. Itulah sehingga kita hambanya Allah jarang bersyukur nasaba cedde elemmi napikkiriki nallupai anu megae. Insyaallah, mudah-mudahan maraja sukkuru manenni. Insyaallah, amin. Jadi begitu, Pak, ada duka, lihat nikmatnya Allah yang banyak. Termasuk Bapak Ibu, saya mau sampaikan. Kalau ada yang punya HP mahal, jangki sombong. Deh, apalagi yang punya HP iPhone 17 Pro Max, santai moki. Jangan terlalu sombong. Ya, mapai. Nasaba namo HP ta iyatu masoli mappulo juta, Bapak Ibu. Narekko ipake mattelepon ri keluargata ri saliwenna wanua Penrang, tiba-tiba pole daccule banta mataru. Fodona. De'gaga engkalinga. Betul. Bahkan makkeda, "Halo, aga ji maseng tu? Halo, halo." Bak pada mi micai. Atau ke HP ta yang mahal puluhan juta, ratusan juta, pole matatta nappa de'na namakkita. Mapvideo call ki fodona de' diulleni. De'na imni mati ye. Makanya yang mahal itu bukan HP. Yang mahal bukan yang kita miliki, Bapak Ibu, tapi pappenyameng nelekki Puang Allah Ta'ala itu yang mahal. Paringkalinga, pakkita. Itu nikmat yang mahal. Tapi kada yallupai gara-gara engkami anu cedde, yallupai manengngi anu manyamengnge nelekki Puang Allah Ta'ala. Betul? Saya mau tanya Bapak Ibu semuanya. Elo jolo si kobi-kobi bela. Ibu. Bapak. Weh, nappaku seddi malessi bapak na ibu-ibu bela. Biasanya di mana-mana itu selalu ibu-ibu malessi. Ya, tapi mani kasi sisemi kode-kode, tapi ku kode maddiole mati ero malessi pi. Coba ni gare, Bapak. Ibu. Ngammulan ni toh. Jadi ternyata, Pak, kita ini kadang, tadi saya lihat situasi kejadian satu itu kadang yang dilihat dilupa yang lain. Contoh, welekki contoh ye. Melliki motoro baru, baru messu pole dealer e. Nappa engka anakta beccu mopa de'pa naballega, nala iyaro pakue nacore iyaro motoro barutta. Baru keluar dari dealer. Pertanyaannya Bapak Ibu, jujur ki na, kira-kira tega tanennengeng, anakta ga atau motoro barutta? Ma? Motoro baru. Alhamdulillah, bagus ini bapak-bapak ini, motor baru. Kalau ibu-ibu, anakta tanenneng atau motor barutta? Ah, dua rupa jawabanna. Engka jawab pi anakna, engka to makkeda motorona. Oke, tabe. Yang menjawab bilang anakku, de umatappa. Nasaba kada, Pak, mau madampa-dampenga. Kada panne narappa anak tu, batita cekiwi. Wih, kayak mutar mata mang mereppai, messemai pole ka umrah welli, anak-anak tungangi bettana. Ta, pennemi. Nai pasiangke sia, dei pasiangke si anakta. Apalagi kalau motor baru keluar dari dealer, nacore-core anakta, oh, nappanna wedding jaji ipi anu limanna. Ipacu limanna, betul. Wedding jaji, bakal ili pupu aju lalu kapang. Bayangkan. Jadi, iyaro mana jawab makkeda motoro e cocok itu. Tapi sebenarnya salah. Cocok tapi salah, maksudnya, mape ni tanenneng motorota, na siaga hargana itu. Motorota sibawa anakta lebih berharga anakta daripada motorota. Betul? Maladdepi masoli anakta na motoro e. Motoro e wedding pakanjaki. Yang penting anak belum balik. Tapi kalau misalkan to maccappi na lo core-core, namo anakku barasa to. Ya. Itulah kita. Kadang yang dicoretnya kita fokus. Lupa ki makkeda, iyaro wettunna reppa pennewe. Alhamdulillah, de to kasi nakenne reppa penne anakku. Iyaro wettunna nacore motorota, alhamdulillah, untu de to natoddo ipaku anakku. Tapi kadang kita melihatnya adalah yang dicoret sama anakta itu, kap motoro, yallupai makkeda, iya rupa kue, de to kasi natoddo anakku. Coba nih. Bahkan de gaga, baineng engka wedding mappikkiri makkeda, "Alhamdulillah, Puang, sukkuruka mite anakku, maccani maggambara." Toh? Andai kan ke makkuaro, we, makessing pi ero. Cuman salami, Puang, we, magi nengka motoro baru na gambara. Toh? Seharusnya. Tapi jarang kita berpikir begitu. Maka begitulah cara bersyukur. Selanjutnya, Bapak Ibu, he. Nasaba malalalo ni wenni kapang tu. Eh? Tambah-tambah moi. Iya. Melo kita tes siaga. Eh? Terserah pacceramai. Eh, pajani pale. Ya, oke, baik, Bapak Ibu. Selanjutnya, asabbarakeng. Iyaro asabbarakengnge kurang lebbi cedde siba sukkurukengnge. Iyaro asabbarakengnge aja tosi tuli ipikkiriki dukae makkeda mapeddi laddeka. Tapi tapikkiriki makkeda setiap bala, setiap ujian, setiap cobaan pasti engka pappideceng natampu itu. Jadi pakkuiro, Pak, kapan engka musibah kennaki, alloi makkeda, "Eh, Puang, engkapi matu paling makessing melekka." Yakingi pasti engka hikmahnya. Yang kedua, Allah menguji kita itu pasti sesuai kemampuanta. De to nujiki Puang Allah Ta'ala narekko de tamampu. Sama sekarang, alena maneng wija appona almarhumah, naujiki Puangnge nasaba nitani makkeda nulleni tiwi iya gagae. Nitani makkeda, "Oh, maloppo manenni anakna, yalani." Yulleni tiwi. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. De nilekki beban Puang Allah Ta'ala kecuali kita bisa memikul beban itu. Jadi pasti sesuai kemampuanta. Makanya sabbaraki. Kebijaksanaan bagaimana menerima apa yang sudah terjadi dan menunggu yang terbaik yang Allah akan berikan, itulah namanya sabar. Jadi, tarimai, tapi ingerangi makkeda, sabbarata matu, engka matu pappideceng, nappa de isangka-sangka makkeda, "Weh, kegi pole agaga iye?" Ternyata barakka'na sabbaraketta. Alhamdulillah. Jadi sabbara, sukkuruki. Ini yang sangat perlu, Bapak Ibu. Tapi kadang engka muto jamaah purani cerai makkeda sabbara sukkuruki, mapprotes, "Ustaz, de yulle, Ustaz, mari laleng peddiku, Ustaz." Contohlah misalkan tadi keluarga yang meninggal itu langsung dua orang bersaudara diambil. Mari laleng peddiku misalkan, misalkan. Tapi Bapak Ibu, itu wajar. Baja sangadi Bapak Ibu, ya, diillaui. Tapi ko engka misalkan yang berduka, ada yang bersedih, silahkan bersedih, tapi dalam agama yang dilarang adalah meratapi. Aga yaseng meratapi? Meraung-raung, cakkalupa, sembarang nafuada. Jadi kalau kita bersedih, silakan bersedih. Kalau kita menangis, silakan menangis. De namarigaga terrije tauwe, Pak. Nabitta wettunna mate anak bungsunya yang bernama Ibrahim, Nabitta terri mutoi. Bahkan waktunna mate Khadijah, mate amurena, Nabitta sangat juga bersedih. Sehingga pada waktu itu dikatakan Amul Huzni, tahun kesedihan, tahun duka citanya Nabi. De nametta matena Khadijah, mate si amurena. Nabi bersedih. Jadi kesedihan itu, Pak, wajar kalau kita umatnya Nabi juga bersedih. Wajar kalau kita juga menangis. Yang penting naseng Nabitta jangan meratapi. Apa dibilang jangan meratapi? Aja na sembarang ifuada, melo ni lo aga mabbenni ri kuburu'na, isope-sope ni wajajutta, mattudu-tudu ni, mapa ni sembarang nafuada. De nawedding. Itu yang dilarang dalam agama. Terriki terri, tapi aja na nakacimu-cimu tauwe. Aja nakatimu-timu tauwe. Karena ini yang dilarang dalam agama. Kadang ada itu, "Puang, mape kasi lakkekku muala, Puang. Malolo mofa lakkekku, Puang. Engka bali bolaku, Puang, 100 ni taung cenna iyaro muala." Kan? Termasuk ni kacimu-cimu iyaro. Iya, termasuk ni katimu-timu. Iya, jangan. Jangan meratapi. Tidak ada masalah, Pak, kita bersedih. Tidak ada masalah kalau kita menangis. Cuman maddampeng-dampenga. Maddampeng-dampenga. Ibu. Bapak. Masya Allah. Jadi ini, Pak, engkami wita maladde perbedaanna urane siba makkunraiwe ko terriwi. Maladde perbedaanna. Meloki misseng bedana, mauranewe jolo dia pada-pada ka urane. Ya, pada-pada ki urane, makkunrai matu engka to giliranna. Iyaro idi uranewe ko terriki ternyata, Pak, paling banyak, tidak semua, tapi sebagian besar. Perhatikan nih. Ya, mapai? De namega bulu matanna? De namega wae matanna? Iya, bukan itu yang saya mau bahas, de namega wae matanna. Tapi kalau laki-laki menangis, Pak, kebanyakan itu pasti nih mata diusap begini. Biasa ki makku ya. Iya, sedih-sedihnya begitu jadi laki-laki. Ya, tangan dikasih begini mata. Natutu matanna. Tapi ko makkunrai, Pak, tania matanna natutu. Aganna natutu makkunrai, ko terriwi sumpanna timunna natutu makkunrai. Uranewe onna aganna, Pak? Matanna. Puang, mate tongeng beneku, Puang. De umetta mabbene sipema, Puang. Contoh. Contoh iyaro. Kongka merasa pale ya. Isseng ya leta. Ya. Tapi de tu namarigaga. De tu nasala ko meloki mabbene pemeng. Ta? Ibu. Ini kalau perempuan ini mulutnya. Tidak semua, Ibu. Ya, mohon maaf, maddampeng-dampeng. Tidak semua, tapi sebagian besar. Kalau perempuan itu iya. Iya, micawa ki lagi tu nanti mutta tatutu. Ternyata ada filosofi maknanya, ye. Engka mana bettuanna gaga, ye. Mapi nengka ye uranewe ko terriwi ye matai paling mega itutu igalussu makke, Pak. Ternyata apa maddampeng-dampenga. Sumber dosanya perempuan, sumber dosanya laki-laki paling banyak itu adalah dari mana kedi makkunrai mette tu. Biasa-biasa kapang nalolongengi makkunrai, kadang keburani ibu toh, lele ka mata-mata. Ka kita-kita, ka mata-mata, akhirnya ka tama-tama, paccappurna ka teme-teme. Engka tongeng tu makkua tu burane. Nauzubillahi min zalik. Jadi sumber dosata, Pak, paling banyak dari mana, Pak? Macam mana mau kita, Pak, we? Engka janda tettongka bulu matanna tiga nunna ero laba. Weh, glowing-glowing tona. Hai, maga pina laba siro. Labai jampir ede janda pirangnge. Iya. Tapi lebih bahaya pitu kalau jatah. Aga ya sejata janda sengketa. Iya, de'pa naselesai persoalangnge, nappa melo si mallakkai. De'pa naselesai perceraianna ku KUA dan pengadilan agama, melo si inro jatah maneng ro. Iya, jatah janda sengketa, Pak. Deh. Iya, hati-hati nih mata kita, Pak. Mata. Makanya Ibu, Ibu, makanya kita ini perempuan tutup auratnya. Supaya kita laki-laki bisa menundukkan dan menjaga pandangan. Iya, kada to assabarenna idi orane lele to kamata-mata nasaba kada mega muto laba to. Makkeda, "Ye, de ite ustaz mupa kongka upa baja." Iya. Makanya ini hati-hati. Ini perempuan alhamdulillah makessing maneng wita, iya. Pakaianna natutu maneng ora'na. Alhamdulillah. Tapi pertanyaan saya, Ibu. Lokega ki lokega, namo mabela ki jokkata, loki pasae, majjilbab terru moki rodi? Alhamdulillah. Tapi jujur ki, ya, jujur ki. Kalau noki pole bolata, melo mi mangesso care-care pakeang, majjilbab maneng moki ro? Manengka bapak e mette berarti biasa maneng nita iye. Ah, itu mero laki-laki. Biasa maddaster ponco mi padi. Iye maneng na pulakunna e. Makkeda bapak e, "De alena pitakki ustaz, cocok muto." Makanya, tutup aurat ta, Ibu. Biar turun ki dari rumah, jangan ki bilang, "Ustaz, bali bola tomma je." Jangan. Nasaba bukan mahram ta itu. Bali bolata. Yemi ko mabbali bola ki sulessuretta de namarigaga. Tapi ko to laing. Jangan sampai kada tu engka mabbali bola pada alena mabbali bola si cece-cece. Iya, hati-hati. Jangan ki juga bilang, "Ustaz, tua maka saya, Ustaz. Tidak suka, biar mi begini, ndak ada tonji yang mau sama saya." Jangan. Tidak ada istilah tua namanya menutup aurat. Betul, Ibu? Karena kadang Bapak Ibu di kampung saya, matoani nenek tongenni, mallipa-lipa, makkawi-kawi, makkue nappa lo sappa dokkelo ro maccenne, Muhammad. Makkedaka we kasi to matoae. Makkawi-kawi gangka susu. Lo sappa dokkelo ro, "De tona gaga melo ko iya, Ustaz." Aga. De naweddingi capa, pada di uranewe makkeda, "Ustaz, matoana de ufoji akka mata-mata," de ijamingngi. Nasaba engka yaseng STNK, sudah tua nakal kembali. Engka yaseng Portugal, kelompok orang tua gatal. STNK ketemu Portugal, masolang abbanuatta, masesse Pak Desa si Bapak Lurah. Apalagi engka si istilah makkekko, istilah baru ye, Pak Desa, Pak Lurah. Kadang engka to matoa makkekkoe Manado. Aga yaseng Manado, matoa mani na mega kedo. Wettunna mang HP kome-kome, wih, jaim-jaim mopa. Iye, kalem-kalem mopa. Makkekkoe, padahal yero wettunna HP kome-kome, nisseng alena ro keda, aga pijena cemmoni siappunisi e. Wettunna mang HP kome-kome, pas yelliangi HP lebba. Wih, engka tona akun TikTokna, macca toni joge-joge makkue, astagfirullah, ya manna ro Manado. Matoa mani na mega kedo. Awe, kasina Puang Allah Taala. Nakajajiang makkukkue pae. Iyaro maneng ro macawa-cawa cabberu e, curiga manekka iyaro. Antara pelaku dan korban. Astagfirullahaladzim. Iya. Maka hati-hati, Pak. Ini laki-laki pandangan kita dijaga. Ibu, kenapa kalau perempuan, pindah ki lagi? Kenapa kalau perempuan menangis mulutnya yang ditutup? Mette ni bapak e. Deh, tania tu pau ya. Ibu, ternyata perempuan, Ibu, sumber dosanya paling banyak itu dari macam mana moki paui. Iyaro paherang apa makkunrai nisseng muto paui, tapi kada de nulle pajai. Napiga muto itu. Padahal nisseng moro nak dari mana sumber dosata paling banyak, Ibu cantik? Oh, masiri-siri ni sedding. Dari mulut. Engkana mette monri paggosip. Nisseng muto alena. Tania pau itu idi mo. Ini sumber dosata. Kadang ada sesuatu yang aneh, wae, cerita sih. Kadang matu sipulung-pulungi, madampa-dampa contoh mi ya. Kada sipulung-pulungi matu padanna makkunrai, nappa seddena iyero makkunrai masebbu lalo kalifana. Weh, dega makkebbi siku bestinna, besti. Sebbu namuna kalifana. Pada ku siminggu ni dena dio. Mape nengka sibici-bici si guru kalifana tau urusu, cenna kalifata tona tau urusu. Kadang ada begitu. Makanya ini lisan dijaga ini. Ternyata kadang saya, Bapak Ibu, ini menjadi penasaran. Mape jero makkunrai ro napoji ladde makkuro beda dengan laki-laki. Laki-laki ko siruntu itu paling kareba-kareba galummi, kareba jama-jamammi, atau aga tu, wenni, manu seddi manu, makkomi tu. Tapi ini, Pak, kenyataan ini yang terlihat ini. Akhirnya, Bapak Ibu, saya dapatkan, mulai dari S2 sampai S3 saya dapatkan lagi. Saya bahasa Arab, Pak. Jadi kita belajar ilmu linguistik, linguistik, psikolinguistik, kita belajar semua ilmu bahasa. Meskipun saya konsentrasi pendidikan bahasa Arab, tapi kita belajar ilmu linguistik, ilmu bahasa. Ternyata di situ disampaikan dalam penelitian, iyaro pale makkunraie, Pak, lalenna siesso siwennie harus metto messu 20.000 kata. Coba. Tania pau, Ibu, ah? Dalam sehari semalam, maksimal paling banyak harus keluar 20.000 kata. Minimalnya, Ibu, 16.000 kata. Minimalnya, paling cedde lalenna siesso siwennie, 16.000 kata. Makanya, Pak, ko de' namessu maneng iye, kada namo matinro matu mannokoto. Ya. Kada tungke makkunrai matinro. Ya, nu manu, makku mengigau. Tapi laki-laki dalam penelitian ternyata lebih sedikit, 7.000 ji. 7.000 kata dalam sehari semalam. Makanya biasa saya sampaikan ke jamaah saya, iyaro ko loki messu iyaro berapa kata, supaya de' namega cerita salata, lebih baik pamegai baca Quratta, sikkirita, supaya messu iyaro 16.000 kata atau 20.000 kata. Makkumoto idi uranewe. Alhamdulillah. Jadi, luar biasa memang. Jadi, dimaklumi itu, Pak. Kadang aja na makkeda ipakarede-redei. De' lagi pakarede-rede makkunraie, biasa, Pak, anu metti narede mofa memang. Betul itu? Apalagi ko tapakarede-rede memang ni, tambah rede agagai. Persoalan baru ye. Toh, ipakarede-rede persoalan baru, Pak. Luar biasa. Anu mette mappulo taung, rede pemeng. Tessemoro massuna, toh? Iungki pemeng iyaro masalah 10 taung labae. Mohon maaf. Karena memang 16.000 sampai 20.000 kata. Makanya, Pak, setelah saya tahu ini, namo maga carana, idi uranewe, ko nanokoki beneta, tengkalinga bawang mani. Bapak, ko nanokoki beneta, tengkalinga bawanni. Mapai? Anggapni makkeda, "Oh, ye beneku mannoko, lagi kejar target i kaparo 20.000 kata." Toh? Ipakko maniro. Lo maniage. Karena begitu. Ini bukan saya yang bilang. Makanya laki-laki jaga pandangan, perempuan jaga lisan. Semuanya sama-sama jaga pandangan dan lisan. Kenapa, Bapak Ibu? Kata Allah dalam firman-Nya, "Yauma nashhadu alaihim alsinatahum wa aidihim wa arjulahum bima kanu ya'malun." Engka matu esso, Bapak Ibu, di yaumil akhir, di yaumil hisab, semua akan bersaksi di hadapan Allah. Ye timuttae, tapakkeguna madeceng moga untuk maringerrang, massikkiri, baca Quranna Puang Allah Ta'ala, ataukah sibuk menggunjing, bergibah, dan lain sebagainya. Termasuk sininna watakkaleta mancaji sabbi, matatta, dan lain sebagainya. Termasuk tangan kita ini, tapakkeguna madeceng moga sappa dalle hallala, mengambil hakta sendiri, ataukah mengambil haknya orang lain. Loki dare'na tauwe, taite lokana matase, tatebbangi, tati lo bolai, ifodangi indo anakta, engkai dare lokai matase ni pada lokana tauwe. Toh? Iya. Jangan sampai itu semua akan menjadi saksi. Ye ajeta e, tapakkeguna madeceng moga lo masijitta mabbere jama, ataukah sibuk ke mana kemari tanpa ada tujuan yang baik, ataukah pergi ke tempat-tempat hiburan malam, itu semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah. Saya mau tanya Bapak Ibu semuanya, saya biasa dapatkan setiap ada jamaah, kalau sholat sunnah, selesai sholat sunnah dan menambahkan sholat sunnah yang lain, biasa wita napalette sejadana. Betul? Ibu-ibu juga sering saya lihat, bapak-bapak juga sering saya lihat. Kenapa dikasih pindai, Pak? Padahal bisa tonjaki di situ. Ternyata yang kita cari supaya mega mancaji sabbi, de' namakkeda siddimi onrong sujudta, taniami makkeda komi, tapi ipalette si supaya mega mancaji sabbi. Insya Allah, mudah-mudahan almarhumah, apalagi almarhumah, pura napassukku agama sellengnge, nenreke waramparanna untuk beribadah haji, mamuarei mancaji sabbi manenni ero engkae pura napessu waramparanna, termasuk dalam perjalanan ibadahnya, mancaji mudah-mudahan hajinya mabrur, de'gaga wale'na, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, mohon maaf sudah 9.30, berarti kita ini sudah 1 jaman ini kita ceramah ini. Kalau terlalu lama juga ceramah, bahaya. Karena ada itu biasa bilang, kalau ceramah itu, Ustaz, lebih baik pendek asal masuk semua daripada panjang ji, Ustaz, masuk setengah ji. Toh? Jadi lebih baik pendek asal masuk Masuk semua. Atau bapak-bapak suka yang mana? Suka yang pendek masuk semua atau panjang masuk setengah, Pak? Atau ada pendapat baru ta bilang panjang masuk semua, Ustaz? Wah. Jangki salah paham. Astagfirullahalazim. Jangan salah paham. Maksudnya ceramahnya, Ibu. Oh, Ibu. Maksud saya ceramahnya. Jadi, Ibu, kalau ceramahnya suka apa? Pendek masuk setengah atau panjang masuk semua, Ibu? Weh, salah paham siro, Pak Lurah. Padahal ceramahnya. Kalau terlalu panjang ceramah, nanti ada yang bilang, "Ustaz, ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Ikan cepa, ikan gabus, kalau begitu lebih cepat, lebih bagus." Betul? Tapi ada yang penting, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Nah, ini perlu. Tapi ada juga perlu, ikan cakalang, ikan gabus, jangan pulang, Pak Ustaz, sebelum kuenya dibungkus. Ko meloki pale bukkureng Ustaz e, tengngerette pangaji. Iya, tengngerette MC, tengngerettoi sibawanna pangaji. Maka tabboroki di. Ya, tapi kalau serius sih, alhamdulillah. Ya. Tapi Bapak Ibu, tomatoa malebbiku maneng, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, saya minta keikhlasan hatita, kiringi barakka'na Fatihata itu jolo ri ale malebbi'na almarhumah Hajjah Hafsah binti Haji Sappe. Ala hazihin niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruh khususan almarhumah Hajjah Hafsah binti Haji Sappe. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Puang, taddampengi kasi mai he sininna dosa-dosata, Puang. Makkutoparo dosa ri duae pajajiatta, Puang. Masei, Puang, maka ladde'na tu kasi makkamase ri tutta mai beccu, Puang. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Ya Allah, wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Kami berlindung kepadamu, ya Allah, dari su'ul khatimah. Allahumma hawwin alaina fi zakaratil maut. Puang, palomokki ri gau engkata matti mengalami asengnge zakaratul maut. Wan najata minan nar. Mupabelaki pole neraka paccallammu, Puang, wal afwa indal hisab. Nekia maddampengekki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Wa aghsilha bil ma'i wath thalj wal barad. Wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas, wa adkhilha daran khairan min dariha, wa ahlan khairan min ahliha, wa zawjan khairan min zawjiha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitatina, khususan almarhumah Hajjah Hafsah binti Haji Sappe. Puang, taddampengi sininna atassalanna almarhumah, Puang. Nattungke de nattungke, Puang, taddampengi kasi maraja, Puang. Ri gau engkana pura mappideceng, Puang, wale'ni pappidecenna nasaba deceng to, Puang. Ri gau engkana pura makkasuwiyang, tarima sining amala pakkasuwiyanna, Puang. Terutama pura napassukku agama sellemmu, Puang. Beribadah haji, mammuare, Puang, mualani nasaba suruga pammasemu. Mupancajingenni kuburu'na makkekkuwe raudatan min riyadil jannah, dari taman-taman suruga pammasemu, Puang. Puang, engka ana wija eppona nasalai, elengngi asabbarakeng, Puang. Keikhlasan mammuare asabbarakenna mualai siagegana pappidecemmu, Puang. Mupattuju sininna jama-jamanna ana wija eppona, Puang. Makkutopa idi engka maneng hadere, Puang. Mammuare melekki adisingeng, umuru malampe, Puang, namabbarakka maneng tu tungetta. Turusi parentamu, niri pappesangkamu, mupassalama manekki, Puang. Salama ri lino, makkutoparo matti ri esso ri monrimmu, Puang. Terutama alena almarhum Hajjah Hafsah, ya Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhumah Hajjah Hafsah binti Haji Sappe, mammuare engkau termasuk jiwa yang tenang, dan engkau tergolong hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Laha al-Fatihah. Kembali kita tujukan ke almarhumah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu, demikian. Terima kasih banyak. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.